Күйені чоқ тізі 2016 жыл иркін жылырның тегінестерзі салы амыр басталған. Че нәжіл үлі күнерінді күн алызып, преді соқтылып, преді ұстачылып тұрған. Январ айының 14-15 күнерінді тізің Харазын кенетін челкіріп, ташты палының советске орымызындағы садық тұрызы үртке қабылыпсқан. Аның рискерігіні орындағы полиция тоғынжылары аймықтығы үрт үзіржен службазар 2 жас хара четіргенер. Сахандох сай болчаткан орынзар 2 машина чеді түскін. Оларның пастағы танығыларының өрт қорғыстық сенді болчатканына чарылған. Аның оқсылтанды ташыптағыларға ползық берерге қонжы қабазадағы паса асқыстағы өрт үзіржіңінер қықыртылғанар. Иди қорғысты чоқ едерінді прай 6 бөліктегі 32 зарласқан. Арычылық жыларының өнпегіні өртті қосты түшетқан тұрыларға постпызы болған. Универмагнан кызды чуктары өрт сахыстан орынан 10 метр жылы ортақ тұрғынар. Бұл котельнидің сығары, базарлары сықкелікше. Бұл магазинді біз уже 14 жылды үзіргіпсіз. Анды чай қызын болған. Жақсы, амдызың Харазын бұл келгенде орай сығыдыратқынар. Қажын бұрай сықынды тоқтаты балары құрқыстығы уже. Уже нема тұрылардың зағары, бұл универмагтың зағары сағын анылы тұтқыпсын. Ана тұтып, бұл пырай мінді менің бажарды 6 машинында оңдын. Аның сұқтының үшін бұл бажарды тұқтады болдымсын. Өрт сұқысқан сұқтығыны тізен, әмчестің инженері пазы өрт өзірден лабораторзы істезіп шарлер. Көйпірғын садық тұрызы 2 идін жектің қолында саналча. Оларғы пұқы елді, айлын тұрпылбасы өрі кетіліп барды.